sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo nga Olivia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo, kastameten kadagiti padak a dumdumngag. Nakababain kuma apa idrama to'y pakasaritaan ti biyag ko, ngam amok ngamin a makaibati daytoy iti adal, nang runa kadagiti padak a managim bubukod, wenno gamrod kunak manlaengan. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti amin. Kastoy man dagiti pasamak. Nasaya at mat tasimangpet kan, Victor. Abay, aday bagam. Sa dino tinangipanam iti kwarta nga inwidrom, ha? Hay, malas nga rod. Unaklakid din no mga bakak. San mo't gayam? No kasta, napan ka manen nakisugal. Natural Sa di no kumapay nga iti sabali apakaabakak no saan nga ijay sugalan. Ay unay kan, Victor. Kang kaiso na lang arudan a kwarta taday jay. Ngem napan mo pay laeng mat impaabak. Anya pay ngay ita ti gastusan ta. Pangalaan tan ngay iti igatang ta iti kananta, ha, Victor? Ay gating ka pay lang umutang Anya? Utang manan? Kat no saan ta pay laeng anak kabaybayad kadagiti nakautangan ta? Ita, ibaon nakmanen amapan umutang? Ay na, makapasurun ka talaga, Victor. Laklakayan kan, ngam talaga adi ka agpampanunot. Ay, makauma talaga ti kastoy abiyag. Relax ka kadilaang bakit. Di ka agdanag. Siyak ti makam mo. Mangbiro hak iti pamuspusan. Tapno maisublik ti kwartaan na ipaabak ko. Ha? Takasano ko maama isublim kat inabak dangarudan? Tumala ka ngamin Di ka natagari. Iti kasta, makapanunutak iti pamuspusan, tapno maaddaan ta iti kwarta. Ammo kon bakit? Addan na panunot ko a solusyon iti parigot ta. Anya day taan na panunot mo, Victor? Ti dagaday dinuel akabsat mo. Ha? Kasano kumaan nagbalin a solusyon iti parikot ta ti dagaday di Noel, ha, Victor? Utek, Olivia, utek. Di mo ibaga nga ilako ta ti dagaday di Noel. Naalam bakit? Mabalin siguro. Angam sigurado asaan nga umanugot dagiti duapay akakabsat mi. Tawid day di Noel day jay. Nakanagan kan kwa na. Iso asaan abasta-basta ang mailako. Nalakalaang day ta. Ngamin, natayin dya tao. Kan may isa, kabsat na kamot. Iso ama sigurado analakalaang amaila ko day jay bakit. Ay na, saan akas takalaka na ti pampanunot ng Victor? Amumot nga ijay nga agtrab-trabaho ni Abel. Ginarden na ti sumagmamano apaset ti daga. Iso asigurado asaan nga umanugot day jay no bilang. Ay kat alukuyam Ibagam nga ikamot itibingay na. Kwarta daytan, Olivia. Imposible mo't asaan pa'y laang nga umanugot. Ay na, mang panunot ka pa iti sabali apamuspusan, Victor. Saan ati daga tinatayan akabsat ko ti pagdiskitaram. Awanan ti sabali apamuspusan bakit? Daytan ti kapipintasan a solusyon a napanunot ko. Ang Victor. Ali makaamu ka, Olivia. No di ka alistuan ko naklangaro dahin. Amangan no agmulagat kan tulaangan, inton maibalod ta, gapo kadagiti utang ta. Pinaayaban kayo, tada kayat ko apagsasaritaan tayo. Anya ngay dayta pagsasaritaan tayo, Manang Olivia. Diya ko nagpalpalikaw pa Kayat ko nga ilako ti daga day di Noel. Anya? Saan ang mabalin, Manang?
Amumot aginardin ko ti sumagmamano apaset ti daga day di Noel. Sigurado ka din iti dayta apang ngedeng mo manang Olivia. Pasensya kayo na. Ngamawan ngamin sa bali a pamuspusan. Nailumlum kamin iti utang. Kat no saan kami ang makabayad, ang mga no idarumda kami. Di kat mas nakababain no kasya. Kasano kami matan ngay manang. Kasalun ti pagbiyagan me no basta ilakom latang ti daga asuksukayan me. Si kalangarudon ti agnana di balay. Ita, agraman daga kayat mo pa'y nga alaan kada kami. Abel, ading ko, saan ko mat-asulsulwan no bilang? Siyempre, numalakok ti daga, ibingayan kayo kan saan laang adayta. Ipaaramid kun tupay ti balay. Padakla, iti kasta, at damit pagturugan nyo no kasjay nga agawid kayo. No syakla amay sa, masaya nga na. Ang no isula ang ti pamuspusan, tapno makabayad ka kadagiti utang mo, di iso ti aramide manang. Basta patas kuma at ibingay. Kantong palam ti kunam apadakkelam ti daan abalay tayo. Wen, di kay agdanag, tatalaga apatas ti bingay. Kan padakkelak ti balay tayo. Tani, agtedted matlaang ang dagiti daddo maapaset ti bubong na. Maan-anay paikit din dagiti paset na. May mayat no sukatan tayo ti buo abalay. Ay kat sika ang arod. Umanugutak iti dayta aplano manang. Sika ngay manong Abel, anya ti makunam. Da kayo ang arod. No anya ti pangngadang yo. Di iso. Ay, agyaman nakading ko. Di kay madanagan. Tausarak iti napintas awagas ti kwarta ang mapaglakwan tayo iti daga. Ay, sa wakas lakay. Awanan utang ta. Nabayadan aminan. Awanan ti pampanunutan ta. Unak tumot nga mingkin ka bakit? Laim paglaang na, tatinungpal mo timbagakin ka. Wan nga rod, Victor. Kita man, narugyan pa yun, ti panagparinubit iti daan na balay. Simento amin ay. Naikatan lagi ti man anay aposte, kan nasukatanan, tagtagtad abubong. Wan nga rod, sa bali at talaga ti maaramidan ti kwarta. Labas! Uno di si Duibe! Taya! Ayabang mankit di ti kubrador bakit tagtayak man? Dumagas ka pa'y tata. Agtaya ka nun nilakay ko. Anya si Duibe na. 14.28 man, tata. 14:28. Data, naisurat kan manok. Manok ti Tayana. Tayak man iti 2,000. Nagdakkel mo ti tayam lakay. Tagtagari. Apay, di mo ayaan mo, adakdakil ta abakan na. Ay, wait, Ustuli Victor. Pangabakam ti numero tata. Malalaman, Victor. Olivia! Olivia, bakit? Olivia! Woo! Apay ayam, Victor. Anya launay ti pakaragsakam. Langa baka kiti weteng bakit? Agpaiso! Uwin! Ala, agrubot ka, tagkuyog tama pa ni Jayle. Mapantalaan ti inabak ko bakit? Naimbaglaangan tadakkel mo tinabak mo iti huweteng lakay. Addan inayon ta iti igatang takadag iti daddo mapay ang materyales akasapulan dito'y balay. Ay, wana. Apag husto mo't anay buusan tinapaglakwan tayo iti daga. Wan nga rod, naimbaglaangan nga agpaiso ta na swertyam tinagtaya. Among bakit? Awan pilpil yun di swerte. No talaga abarakin ka, maitagkin ka. Kas jay bakit? Anya nga tanong, gumatang ta iti buryas. Buryas ko nam, Victor? Wan, naimbagla nga pagbisbisyan tamat Patakkilan ta, tasatan to'y lako. Numayat, di uray iso ta ramidin ta negosyo. Mayat sakit di nga agpaiso day ta na panunot mo, alakay. At dapay may saan na panunot ko bakit? Anya day ta, Victor? Gumatang ta itilugan. Uray di second hand lang. Ha? Lugan ko nam? Wan, gumatang ta itilugan. Iti kasta, nabibiit ti mapan gumatang no kasjay nga adda kasapulan dito'y balay. Ay kat si kangarod alakay. No iso ti amom apagsayaatan ta. Di iso ti aramidam.
Malmalpas mo't gaya man, ti balay da Olivia ka anak ang bakay. Ay ke nasayaat naimbag kanya tada ila ko daadaga no kas di akasapulan dati kwarta. Apay, saan pa'y nga taaya na ibos ti naglakwan day ti daga? Day tatijak ang lakay. Ang apay mo't anadamag mau. Ewan tanadamag ko agimatang da kanumal itilugan da. Ay day jay. Jay kanumo inabak ni Victor iti waiting ti inggatang da iti day jay alugan. Sikenhan kanaw. Ay kay ngumato man nga rudan ati kiday ti kaanakam no kastala ang bakay. Nay. Anya ti kayat mo asawan, Pedro? Ay kahit manayunan manan ti kinapalangwan na. Manayunan manan ti kinangato ti abaga na ti kayat ko asaway. Ay ket talaga akasta Kunam ata nalawa ti dagaday di amada. No awan laeng met dagada ket jak laamon. Sigurado apada tayo met ita nga agkarkaramot iti daga. Unay kamatan manang Olivia. Saan laang mat gayam at idagaday di Noel tinlakom. Inraman mo pa'y tidagaday di tatang. Juan, inlakok nga agpaysong agraman ti dagaday di tatang. Apay, adda reklamom? Apay ngay. Di mat ko na day di tatang nga pagbibingayan tayo day di adaga. Apay ngay abinukbukudan matan. Sa dino ngay tinangip ipanam itinaglakom iti daga. Apay ngay asaan da kami ngay bingayan. Ken kunam apatas ti bingay. Saan mat gayam, tadakdakkel tinapanking ka. Apay ngay akasta ka manang. Apay ngay aniloko na kami. Ay, kuha, kasto ngamin, Abel. Ayan, tanang mandagsasaw si Gabel. Ha, may sakamat manong Victor. Sikatin ang sugsog iti kabsat ko, tapno aglako iti daga. Basol mo daytoy ang mapaspasamag iti pamilya me. Basol mo! Huston, di nakman singiran akasta si Kaabel. Apay, di mo makita to'y balay aya. Kas makita mat, pinadakkel ko. Inaramid ko at 3 stories, tapno adda pag naadan tayo. Ita, agriri ka akasta? Saan abalay ti kasapulan may manang? No di kat respeto. Ti kunam patas ti bingay. Ngam di mo matgayam tinungpal. Kat tinasakit. Inalman ang pay agraman ti dagaday di tatang. Gamrod ka, manang Olivia! Ha! Nagpadaan yung agasawa. Malaging bubukod kayo! Gamrod! Ha! Aglablabos ka na, Bel! Anay ko! Dito mo! Huston! Huston, Victor! Di mo balsan ni Abel ang mga numalong anam! Huston! Nay, apayan ka anakan. Nakaununag mo day tan asin na ay mau. Kasanumat ngamin. Sagpaminsanak lang arudan nga agawid. Ngam puro parikot pay laang ti masangpatak ije balay. Taapay manan aya. Anya manan ti parikot yaw ka anakan. Agong ungot ni Manong Abel. Ngamin, naamuan na asaan laang gayam at idagaday di Manong Noel ti inlako ni Manang Olivia. Inlako na pa'y agraman ti dagaday ti tatang. Naimbag kumamot no imbingayan da kami. Saan mat nga rud? Aya! Ay una yan ni Manang yaw. Di da kay mula pinanunutan. Ay, wad nga rud. Nagdakkel agat at tinaglakwan da. Ngamjak amon no sa dino tinangip ipananda. Siyak ti apaan ni Manong Abel. Apay kano adjak singiran ni Manang Olivia. Nasaysaya at siguro no agsasango kayo nga agkakapsat. Iti kasta, mapagsasaritaan niyaw ti maipapan iti day tabanag kaanakan. Kumaa, ngam no agsasango kami. Adda nga adda mapasamak nga apa. Amuyong matan ni Manong Abel. Kanayon anapudot ti ulo na. Day talaeng ang agpaysaw. Ay, makapa-stress at talaga dagit adagdaga. Isukit din ti makagapo no apay nga agaapa kami nga agkakabsat. Sa di naman ang tinagapwam, Victor. Nagabuwa ki Ili. At dalaang napan ko sinara ka tao. Apa iya? Napan ka man siguro nakisugalan anya. Ket, anya kumaita no napanak na kisugal. Awan bibiyang mo,
Takwartak mo ti isugsugal ko. Di nakman pakibibiyangan, tadyak mo dumawdawat kin kay ti pagsugal ko. Victor, Di naklapdan nga sugal. Tano mga abakak, sikamot ti numero 1 amay ranranod, nawatam. Juan, adda akong dita. Angam amumit aday ta tinakaigapuan ti pan nakailumlum ta idi iti utang. Kasanon no makautang ka manen iti dakkel gapo iti panagsugsugal mo. Pangalaan ta ngay manen iti pagbayad ta. Husto kumamit nan. Isardeng mo ti agsugal, Victor. Di nakdiktaran ta Moktar Aramida Olivia. Ala, tumalnakan, taamangan numatibab kabay. Kumusta nga iti ikon kontakyo adaga kadag iti kakadwam nga ahente? Apay, di pa'y nalako? Ay, saan pa'y nga rod lang ay? Matumal mo ti agatang iti house and lot ita. Saan akas idi na panatawan, nagsasaruno ti na i-dispose mi. Ay katlalaingin nyo ngamin Amangan mo't no, kaboy-kaboy kayo ngamin. Iso adi kay makalaklako. Kas ang biyag ko, tinted mo kalak-amak. Ha? Tagustom pa yan. Asos. Awan Nauray, manan, nabartek papataya. manan ti kabagis mo. Olivia! Oy, Olivia! Rumwar ka dita! Tagsarita na! Oh, Olivia! Mabit lang ang tamaman ko kasarita. Ay, unay kan, Abel. Nabarbartag ka manan. Uray na bartakak, taamok mati bagbagak. Di ka mang disturbo, Abel. Agawin kanta ni Abel. Apa pagawidan nak? Kat balay kumatday toy. Apay, awan ka din karbungak iti daytoy abalay ha? Bayaw? Ala. Agawid ka na din ko. Agsublikan tulangan inton bigat, tasatay to agsasarita. Sana mabalin, manang. Itan ti kayat ko. Itan ti panagsarita ta. Naawatam. Maminsan laang ti sao, Abel. No kunadang agawid kan. Oh, agawid. Sasawmat siga. Apay, ti ko lang, kabutan ka, ha? Ay, no! Madanog kang tulangatan. Sige. Tanugan nak. Taipulong ka kini kapitan. Tanugan nak. Huston, Victor. Amen. Agkalma ka kumalang. Oh, Among lang arudan anabartek. Tutupampay lang. Tanaw mong tikapsat mo, Olivia. Ano saan pa'y lang nga pumanaw? Talaga madanog kumanan. Grabe, tibara na. Apa yan, Victor? Itay pa'y adi ka makaid na dita. Agan ano ka? Nagsakit nga rin titil ko. Kan kaslag pipikal ti saka ganimak. Ay, sus! Saanan anormal day ta amarikrik nam? Amangan mat no stroke day tan. Nga ta? Tinasayaat, agrubat ka. Mapantalaangan iti doktor. Iti kasta, maamuan tanuan niya day tan amarikrik nam, Victor. Intaray mo kanugayam ni Olivia ni Victor ijay klinik idi kalman pidraw. Taapay ka daw. Nakarik na kano iti sintomas ti stroke. Awang kano doktor a naka-duty ijay klinik idi malam. Iso nga in-advise da kanaw nga itaray dalaangan iji ospital. Kay, kumusta ka nung ngayon, di Victor? Awan pa'y mo reply ni Olivia. Ngam sigun kin ni Marisa, inyawid da mo laang kano idi rabi ay. Ay kay, nasaya at mat nunyawid damat laing adagaws. Awagan man kay di ni Olivia, ta kumustaan tamad ina. Sigay, mabit laang nga raw tawagak mga agpaiso ni Olivia lakay. Kumusta tirik nam lakay? Medyo okay matan bakit? Iso na lang ta talaga di akong maikuti ti makanawan nga ima kan sa aka. Awanan. Talaga nga stroke na ito eh. Barang agimbag ka matlaang adagos alakay. Ay, uwan nga rod
Naimbaglangan. Tasan na piktaran ti panagsaok. Saan nga taakarma daytoyan kadata, Victor? Na, pagkunaamot nga ya karma. Kita ang mantipigari. Saan ang nagpayang? Jay lugan ang ginatang mo. Awanan, nadadaal. At dalaang dita nakaparada. Sayang mo't. Ita, na-stroke ka. Nagdakil nga agpayso ti balay ta. Ngam nagliday mo, tadudwata. Ay, mapampanunot ko lakit nga rod dagiti kakabsat ko. Kandagiti daga nga inlaklako ta. Ha? Makabangon tapay nga tamanan, Victor. Wenno agnanayo ng ti kastoy arigat ti panagbiag ta. Marigrigatan ti asawa gapu iti kasasaad na. Saanen ang makatrabaho daytoy gaputan na stroke kat ngarudan. Awan met natalgad at trabaho. Awan meten ti rinugyan mi a negosyo. Awan payen tilugan a ginatang mi. Tilaangen panaglaklako mi iti house and lot kas ahente ti pakakumkumikumak ita. Nuad na malako mi swerte ngem no awan nga ta ultimo maigatang iti masida ket awan. Jak amo no talaga akarma nga tadaytoy nga agpayso kada kami nga agasawa wenno isulaeng tinakaibatugan mi agasat. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo Olivia. Ken ka pagayam Olivia. Agbalbaliw kan. Aklonem tinagbiddutam ket sangwem ti pamilyam. Kasaritam ida ket agkidaw ka iti pammakawan. Iti kasta lumag-an ti panagbiagyo nga agasawa. Laglagipem nga awan ti agbayag a nagtaod iti dakes awagas. Alakastan pagayam Olivia. Ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan